Desa. Iya, Bang. Desa dari mana nih, Bang? Emang kagak dikasih tahu? Emang gurunya aja, Bang, yang kasih tahu, Bang. Ya. Emang dong media si Bang sedang bang berarti penting kayak tahu di bawah media. Terus? Ini abang rombongan dari mana, pada mau kemana sih, Bang, kok lewat di mari main nyelonong aja? Oh, jadi kalau lewat kampung sini kudu begitu, Bang. Lu udah sopan santun ya, Bang, jadi orang. Bang, maafin aja kalau kedatangannya kurang berkenan ya di abang semuanya nih. Sebelumnya saya mengucapkan salam dulu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, mana sebutan di masa Jumat pagi ini kan di Kramat Jati. Ah, terus? Saya datang beserta satu rombongan dengan segala hormat kepada Bang Jimat dan semuanya. Oh, jadi lu minta diterima dengan senang hati. Nah, iya, Bang. Cuma Bang, saya nggak tahu maksud dan tujuan abang kemarin mau ngapain. Oke, nanya. Emang ada siapa ada malam ada bulan terkira ada matahari. Kalau bukan lantaran perahu yang ada di dalam, kagak bakal ada demi itu aja ya. Itu juga ada kemari. Jangan-jangan kemarin mau nyari pawan. Nah, iya. Emang di kampung lu ada yang namanya pawan? Lah, udah semua sama. Oh, jadi kita semua sama. Iya. Bang, saya nggak mau ngasih sembarangan perawan. Coba tanya sama juragan abang. Siapa perawan yang dimaksud? Nama perawan itu. Riyati. Kenapa, Bang? Ya, makanya gue udah dengar ini. Oh, Riyati. Oh, Novianti, Bang. Oh, Bang Novianti. Nah, iya. Yang cakep, yang demo. Bang, tahu yang namanya pemain, Bang? Nah, iya. Bang, kalau mau main ada di pasar segini, Bang. Terus? Daripada saya sama Bang Hasan, mendingan abang pindah, Bang, dari mari. Disuruh ingat. Eh, gue udah apa udah ketinggalan rombongan disuruh ingat. Nah, lu masih paksa masuk. Biar emang ibarat tadi udah kepala basah masuk nasi udah jadi bubur. Biar kata ayam nanti bakalan tanah, Bang, sama kagak bakal nanti ya, Bang. Oh, lu ngomong dulu. Otak mata lu, kau dan desa gimana mundur. Iya, makasih. Berat hati lu. Bang, ini pakai kenapa rasanya busuk kalau lu habis kagak ada sisanya. Terus? Kalau emang lu masih mau masuk, penuhi dulu, Bang, persyaratannya. Jadi gue ada persyaratannya. Ya, penuhi persyaratannya, Bang. Rombongan. Tuh. Rombongan. Tuh. Roti buaya sih. Apa? Nenek. Yakin. Tuh, gua Bang. Kalau nenek ini gue lihat kan maksudnya nenek yang semua itu lu doang. Yang gimana? Bang, satu itu Bang, satu nomor sekian. Ya. Yang kayak maksud, Bang, dibantu, Bang, semacam susu. Terus? Oh, kayak ambil tenang aja. Tapi itu nggak bakal bisa masuk sebelum abang disuruh putih dulu jawabannya. Yang mana jawabannya? Otak malah lo. Lu nanti lihat kalau segini-gini. Tanya gimana aja? Tanya. Terus ini. Tuh, terus ini, Bang. Oh, lu nurutin. Nah, iya. Berat hati. Kamu keras. Bang, Ya, lu kalau mau begitu, tahu. lu kalau mau jadi begitu, oh, ada yang sesuai itu. Ya. Lu mau sama yang cocok, mau nyari kita udah. Berantem ini. Berantem, Bang. Lagi galak amat. Ah, dua. Pegangan. Pegangin. Tuh, mana belum ngopi nih. Iya. Saya baru nyampe langsung suruh main begini. Kagak ada kopinya mah sembarangan ini. Kita balik rendang di dalam. Ah, wes. Bang, aman tuh, Bang. Gila, gua kangen sama lu. Juga ya. Eh, gede-gede begini gua, Bang. Sip. Mana? Wes. Sembarangan lu. Buat bangun kagak, Bang? Iya, Iya, ya Allah. Mana belum ngopi. Aduh. Sakit juga ya. Sakit. Rajari. Eh, nah gua baru mau ngopi nih ke Ini dalam. main. Ini udah ngomong sama nyari dari kampung sebelah mau maksa masuk sampai dalam. Mau ngapain? Mau ada minum kopi. Buset, kagak bisa, Nah, Bang. ini dia, Bang, saya minta maaf, Bang, sudah dibawa sama baik. Palangin, Bang. Jadi kudu gua yang palangin, Bang. Lu mau yang mana, Bang? Gua palangin, mau pada kemana lu? Eh, maaf, Ada suruh palangin ini ya? maaf, lu mau dulu, Bang. Oh, emang dari tadi ya. Kalau lu mau dulu, tanya sama siapa. Lu pada kenal nama gua? Kalau kalau ini mau takut sama lu. Eh, Bang, lu kenalin nama gua Rajali, orang gak manis matanya jeli. Ya. Bang, musuh pantang gua jali, Bang. Kalau ada pantangan bakal gua lari. Oh, jadi ini namanya Rojali. Betul, Bang. Yang mana ini? Yang mana ada musuh pandang bakal lari. Pantang bakal gua lari, Bang. Pantang, Bang, bakal dia lari. Pantang. Pantang bakal dia menghindar. Pantang. Dia udah habis, Bang, injek-injek. Ya. Kenapa gua kalah, Bang? Makanya lu sama gua kagak boleh kalah kali ini. Lu kagak percaya sama temen sendiri. Bukan masalah nggak percaya, lu kalah mulu. Ah, kali ini gua menang, Bang. Lu menang ya? Lu percaya sama gua, Bang? Iya, gua percaya sama lu. Karena lu keluarin jurus lu, Bang. Jurus yang keberapa? Yang pertama, Yang pertama. yang ketiga, Yang ketiga. Lu mah kagak ada duanya, Bang. Buat gua cuma satu. Iya. Kalau gitu keluarin jurus pamungkas aja, Bang. Udah pamungkas. Iya, pamungkas, Bang. Belum, Bang. Oh, apa? Ya. Kopinya jangan lupa nih. Kopinya yang kurang nih. Lu ngapain di situ? Udah. Tunggu. Kita bantuin Kang Jaga kumpulin. Keluarin dulu, Kang. Ya, Bang, gitu aja. Disuruh oke. Tarik. Suruh main pukul. Ya. Bang, kalau masalah main pukul mah, Bang, kalau aja dan melakukan apa? Tiap hari tiap hari, Bang. Mau main pukul. Bang, dengan tiap hari. Iya, berantem. Ada orang Pak. Bisa. Baris. Beda, Bang. Oh, jadi ini, Bang. Ya, Bang. Sekarang gua tanya sama lu, ada yang tahu yang perlu repot? Buset, Bang, asal lo tau kan gua mantannya Bonopi. Kalau saya nggak boleh nih. Nah, kalau boleh masuk, makanya, Bang. Oh, jadi begitu. Tuh, di sini, Bang. Nggak, caranya kita perlu. Bisa berani ke pasar. Tadi gini, Bang. Gimana? Bang, kalau lu pergi ke saya, Bang, nanti jangan kecil. Ya. Bang, daripada di hari ada saudara sampai yang mati, apa lu rasain? Bang, dari yang udah hebat, Apa, Bang? gua udah terakhir di rumah sakit, gua bisa. Oh, jadi lu mati, Bang, batalin, Bang. Lah iya. Ini gimana? Bang, begitu waktu itu pakai dipaksa anak hormat. Sebenarnya hari gua masih berantem, Bang, karena terpaksa kamu boleh buat. Oh, boleh. Iya, Bang, terpaksa. Jadi begitu. Lah main bambu ini? Ya, kudu. Mana punya lo? Sabar. Lu udah ngopi aja, sabar dulu. Ini. Ayo. Nah, lanjutin, Bang. Lah lanjutin ini. Buang, Bang. Ya, makanya. Wes, lah, wes. Awas, arah. Habis itu, Bang, udah panas ini. Ah, lo. Bang, lu pulang aja lu, Bang. Jadi ini, jadi lu nikah dah. Udah pulang aja, jangan aja. Ya sendirian ini, lu pulang aja yuk. Kalah ini. Hah? Jangan. Awan, terus. Jauh-jauh, Bang. Ya, mari. Lu nyasar tadi. Ayo, pusing dah. Ya, Terus ini, Bang. Main golek lu berani. Lah, Bang. Bang, sebelum berantem sama gua lu kenal ini, Bang. Ini golok tak pikiran, Bang. Ini boleh diukur, Bang. Bang. Kalau berantem sama gua kudu beraturan, kalau aku justru bikin berat. Bang, asal lo tau, Bang, perut gua 39 jahitan. Banyak amat, Bang. Bacok. Habis sesar. Lu pakai nanya lu. Habis sesar. Gua nggak mau mobil orang ini. Orang jangan gitu, Bang. Ini kalau kata saya, wah, dia itu paling kita. Anjing, kena. Lu jangan di situ. Ini kan mobil orang boleh ngapain? Ban gua mulai, Bang. Ya. Gua bilang, Bang, lu nggak mungkin bisa masuk. Ini Rojali, Bang. Makannya kopi. Yo. Jatuh, gua ambil saya sendiri. Udah, Bang, aja maju dah. Abang yang maju ya. Iya, gua udah maju dulu bang. Kalau gitu dia bang, udah bang. Udah capek ya. Terus. Ngomong capeknya. Iya. Kata ngomong tambahin mulu lu. Belum ngopi nih. Ya, keluarin dulu ini. Orang udah masuk ngomong. Ya, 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 ya. Ya udah, nyerah, nyerah. Ampun, gua mah 2-1 kalah. Gua kasih apa? Kalah lagi, kalah lagi lu. Bang, Ya. jangan senang dulu, Bang. Kalau ada gua lima, Bang, kalau dibagi tiga, bagi tiga, Bang, kasih sama gua. Syarat pertama emang ya udah kalah, tapi ada syarat yang kedua. Bunyi enggak? Emang ada makanan gede aja, Bang, sebelum depan kalau Bang, ini asam. Ya. Tahun-tahun anak dulu ayo ada syarat yang bermain, ayo kita bawa di sini ya, bawa. Jadi kita musik ini Bang. Kita musik ya, Bang. Kebetulan apa saya udah apa yang Bang? Ayo Bang, ini Bang. Wah, oke, silakan, Bang. Allahumma sholli wa sallim. Allahumma sholli wa sallim. Wa zid wa azim wa akrim wa taqabbal wa barik. بذلك وبارك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم وترجمان باللسان الكتاب ومن والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وسفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جنب يا رب، جنب يا رب، يا رب وكذبا ورفعة وأبدا وذرا. رضي الله تعالى عن زوجه البحر العليم وقدره الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين البقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Masya Allah. Bang, syarat demi syarat sudah memenuhi. Berhubung malahan udah panas, berhubung ngumpul, berhubung kita semua udah pada kumpul. Pergi bertiga, pulang bertiga, Bang. Sepatu yang dipakai rasanya ada ngomong. Bang, bukan sepatu bang, ya, Bang. Emang tinggal satu, Bang, hari kita bertiga. Boleh masuk, Bang, silakan, Bang.